Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor ehón Arkanot solodde hálotor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Butidong mare Mog bagi da military dormiyani mare lorai ókkol soler hoór héçe beca beci Rohingya ókkol moredde yíanor yó dahá za. Ziyán Butidongor Kajjepe, baade Bagguna, Aliyong, Ouzu ziyán niki asé Aliyong, yíanor Bagguna da Kajjepe ziín niki fara diyán asé, yíanor mare ziín Mog bagi ókkol asé hítara gír doriyóre nilla Rohingya ókkolore háli gorí, baade farar mare asé de ze kessú asé híin loi zaiyé goi, baade ziín niki military council asé hítarar loi lorai gore fán gorí farare lorair moidan banaiyóre Rohingya ókkol héndilla beca beci moijje ar beca beci zohóm óiye de yíanore dahá giyé. Uggúa Rohingyaye héndilla Butidongottún hóbor zanaiyé de hondilla hoilé 11 tarík Me 2024 or din ziín Mog bagi ókkol asé hítara sair zon foijjonto Rohingya mari félaiyé ar 37 zon Rohingya zohóm háiye ziín Mog bagi da military dormiyani mare lorai ókkol ódde héçe maze maze Mog bagiye sai siti Rohingya ókkolor uzu maijje buli hoiyóre yó hoódde yíanore dahá za. Ar ziín niki Kajjepe da Baggunar ziín Rohingya ókkol asé hítarare kobza goijjé de ziín niki militaryr gáñthi ókkol asé dháki, iínor mare toitta sára diyé ar farattún kessú loi zaitó no de. E házin Rohingya asé hítara dui din foijjonto gura gara fuain háiti loiti beca beci muckil ói zargói. E há fuainde guzorer hánalla endilla goríyore Rohingya ókkol beca beci dukkót. E há nizor fuaindor hañdani guzorani sói no fari baf maiye endilla kessú Mog bagiye zaito no dileyó, nilto no dileyó, bola zuri nilto saádde héçe de uggúa Rohingyare guli mari diyé de yíanor hóbor faa giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara gáñthire gír dóri táikke, Rohingya ziín asé hítarare gáñthir bútore golai ze, golai oronor baade Rohingya ókkolore no honó hána der, no honó kada ciz der, cúde ziín góror mare, farar mare accíl de héttu udda nizor hoorgín baade oinno kessú Mog bagir torfóttu niyalaitó no de de yíanolla ziín niki eçe gáñthir mare sára loiyé, hítarattún háiti loiti beca beci duk ói giyé goi, ar Mog bagiye yó tarare endilla farar mare zaiyóre honó kada hánar ciz aintó no der, ar hítara yó tarare honó kada háito no der, ar endilla mare Rohingya ókkol wacca tiracca aijja dui din foijjonto beca beci duk far buli hoiyóre yó héttun uggúa Rohingyaye DVR or mare hóbor zanaiyé, honó dhilla goríyore tarar loi kol mari faronor tarar hotáttun dahá giyé. E há ziín Mog bagi ókkol asé hítara héçe kessú kessú maiyafuaindor beçain mori giyé goi de hítarare eddhíkka gorí eri maiyafuain híinore zulum goríbolla kucíc gorér buli hoiyóre yó hoódde yíanore dahá zar. Ar maiyafuaindor gaa mare ziín niki cúna cádi asé, iínore yó héndilla sulai sulai hariyóre lofeler hoódde yíanore yó fúna giyé. Ziín Mog bagi asé hítara hás goríyore Rohingya koumore zulum goríbolla boinné ar Rohingya koumore Arkanottú saf gorí Arkan azad goríbo buli hoi e moksod loiyóre tarar torfóttun Rohingya ókkolore beca beci zulum ottasari ókkol gorér. Ar ziín military council asé, ítara yó endilla Rohingya koumore beca beci zulum ókkol gorér ar Mogodda military dormiyani lorai solodde héçe mazottún dhal hísabe estemal goríbolla Rohingya ókkolore ziín military council asé, ítara yó loi zargói. Ziyán niki Butidongor 5 lombor yekó asé, híyanottún Military Council ziín asé, hítara Farammaré aiyóre, truck loiyóre 100 foijjonto Ruáingga dóri loigiyói hoódde, yiánoré dahá giyé uggúa Ruáinggaye Búdidongottún hóbor zanaiyé dé, ziyán niki 5 lombor Búdidong óiye ekkó asé, híanottún endilla ziín Military Council asé, hítara cúkkurbaré 10 taríkka Farammaré góliyóre, ziín niki Ruáinggar gór ókkol asé, híinoré cek gorí gorí, ziín nojuwan fuain ókkol asé, hítararé dóri dóriyóre truck bóri loigiyói hoódde, yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar ódode endilla cóta cóti Ruáingga ókkol, ziyán niki 1 lombor óiye ekkó Búdidongor asé, híanor eskulottúno becá becí Ruáingga ókkol 5 tarík Me macor mariyó dóri dóriyóre loigiyói hoódde, yiánoré dahá giyé. Ar héndilla Ruáingga ziínoré dórer, hítararé 2-3 din aní training debán goríyoré guli dóra cíkaiyóre baade ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar muúntu diyóre héndilla kotol gorá baade yiánoré yó dahá za. Ar Arkanor maré endilla hálot ókkol solonor zoriya duniya thíyaiyé dekér ar Arkanor hálot mutabek ziín Bormát ar hás gorí Arkanor maré becá becí hóraf zulum ókkol ar koumiyoti dórmore muúntu rakí fózzat ókkol becá becí foida ór ar manúic ókkol military training dibolla bola zuri thanedde en hoiyóre UN or torfóttun uggúa report niyalai. Zibá niki UN or torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Stephen Dujarric hoóde íbar torfóttun media ókkolore boyan diyé dé, Arkanor maré ódde fózzat híinor maré becá becí UN e sinta gorér, kiyólla hoilé pablik ókkolor hálot becá becí hóraf ói tarár uore kotole am ór ar koumiyotir uore muúntu rakíyore tará duwá koumor dormiyanir maré fózzat óibar dhoóñr ekkán alamot dahá zar ar manúic ókkol loráir maré estemal goríbolla yó becá becí kobza gorí goríyore loi zargói. Búdidong thon ziyán asé, yiánor ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara dá military dormiyanir maré loráir ókkol becá becí soledde éçe. Aró oinno ziín niki átiyar dóijje dé faáthi ókkol zodi héçe loráir maré goli zagói dé óite gilé, ziín koumiyoti dórmore muúmikká diyóre endilla fózzat dhoóñr ókkol baríbo ar modot todot duniyattún goittí mockil óibo ar pablik odda insánor hána finar modot ókkol ziín niki gorér ítara becá becí dhorar buli hoiyé ar ziín niki thon odda kobza goríbolla thaim aigiyé dé héndilla hálotor maré military ye fanittún uottún becá becí hámla ókkol gorér buli hoiyóre UN or report ot maré lekí. Ar ziín niki fózzat ókkol soledde héndilla zendara niki taalukat ókkol asó, hítara duniyar kanun zibá hána finar modotor asé, íba mutabek hána finar modot ókkol gorí fare dé héndilla rasta ókkol beggíline muúmikká gorí donnán zoruri. Ar decthí ammare ziín niki pablik ókkolore hefazoti entezam di fare fán, ar zentara fózzat goríbolla kucíc gorér, iínore tíya goráibolla, hána finar modot goríbolla, aza asan gorí dibolla UN or torfóttun dorhás gorír buli hoiyóre hoiyé. Ar golot information ókkol ar hate speech ókkol ziín asé, iínore tíya goráibolla ar duwá zatir muúntu héndilla milmilati rasta ókkol niyalaiyóre insáni hókkor kélaf ziín niki ham óiye, iínor kélaf tíyaibolla ar milmilati zibá niki rasta asé, ibáre ador muhábbot loi baráibolla buliyóre añárar torfóttun beggílinore dorhás gorír buli hoi UN or torfóttun hoiyé dé yiánoré yó dahá giyé. Kintu duniya thíyar torfóttun zendilla dorhás goríbo goróggoi, military yó zulum gorér ar Mog bagi yó zulum gorér. Ódode ziín niki Mongdor hálot asé, iín ammar yó Moge Ruáingga ókkol loi hoódde édilla ar Mogor din niki oror part asé hítara tarár armi ókkolore order diyé dé édilla Ruáingga koumore Arkanottún saf goró. Yíanolla ódode héndilla Mog bagi ziín niki asé hítara goto raitta ziyán niki Hadir Bil asé yíanor mare héndilla ful báñgi félai dé yíanolla toitta farai híanor mare goliyóre zaga loiyé baade. Uggúa Ruáingga Hadir Bilottún goto raitta, raitta ziyán niki asé, raitta zal buwái diyóre hálor mare aigiyé goi, arekbar binna zal hín tulíbolla giyé dé héçe Mog bagiye dekíyóre dóri loigiyé goi ar hítare hoçé loigiyé híanor fata nái buli hoiyóre hoiyé. Aró ódode duwá Ruáingga ziín niki nolboinna asé, nolboinnattún mas maitto hálor mare giyé dé héçe yó Mog bagiye dekíyóre zuro suror sáte guli salaiyé, kintu Ruáingga híine honó dhilla goríyóre guli hínottún basi faijjé, basonor baade Ruáingga hé duní zon dáiye goi buli hoiyóre yó héndilla Hadir Bilottún uggúa Ruáinggaye DVR or mare hóbor zanai. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara Ruáingga ókkolore rasta lofaile, muúntu lofaile, héndilla beca beci zulum ottasari ókkol gorér buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki Mog bagi de military dormiyani mare lorai ókkol soler héçe military bútore ziín Mog army ókkol asé, hítara Mog bagire hámla nogoré ar military lora sorar ziín niki malumat asé, iínore Mog bagir hañsé foóñsa, ar bicí hórai nofaré dóite gile Mog bagir ziín lorai asé, iín saf goródde dóite gile Mogor military ziín niki military council or mare asé Mog koum ókkol, hítara átiyar félai di hé durot Bangladecor héçe Mongdur elakat asé dé héttun dárgoi dé yíanor yó dahá za. Ziín niki Mog ókkol asé hítara yó dárgoi hoódde yíanor yó dahá za. Arkanottún 300 hañsé hañsé Mog koum ókkol ziín niki lorai mare háriyóre border cogori Bangladecor héçe toitta goto hailla sára loiyé buli hoiyóre hána finar modot goré dé uggúa organization híbar zimmadar Twenyo hoóde híbaye media ókkolore hoiyé dé yíanore dahá giyé. Ar Arkanor héçagottún zeén tará niki dáiyore Bangladecor héçe aiccé, hítarare duiyán zagar mare aijjé, ar hítara ek zagar mare 200, ar ek zagar mare 90 zon, kula hale 290 zon, ziínore héndilla nabdoriya faraiyore tará jan basaiyore aiccé dé buli hoiyore hoiyé. Ar ehón Aid Without Border zibá niki asé, ibár torfottún hás goríyore hána finar modot ókkol gorér. Ar hítarar hálotore saibólla UNHCR or torfottún giyé, ar hítarare endilla aidde háilla list ókkol goríyore UNHCR or torfottún hána finar modot ókkol goríbolla entezam goríbo buli hoiyore hoódde híanore dahá. Bangladecor hókumote ehón Mongdu Butidong beca beci lorai ókkol soledde yíanolla buliyore ehón ziyán niki Bangladecor border asé, yíanore Ruáingga koumolla saf goríyore bon gorí felaiyé dé yíanore dahá za. Kintu ziín niki Mog koum ókkol asé, Mog hítaralla kúli diyé kiyólla, Bangladecor borderot Mog ókkol beca beci asé dé yíanolla ítara Mogore bukot bazailor, ar nojuwan ókkol Mogor din asé hítara Bormar héçe farar, ar cúde yar age Ruáingga ókkolore sára diyé dé híanolla ar Ruáingga ókkolore nodibo, kintu ziín niki Mog ókkol asé ítarare dedde híanore dahá zar. Honikka hoileyó ítara military council ókkol héng hoiyore yó bana ektiyar gorí faredde yíanore dahá zar. Kiyólla hoilé, muúntu Arkanor mare Mog bagi zodi zite dói gile, hókumot bana dói gile, beca diya faida óibo dé, ar Bangladecolla kiyólla beca diya sodori zin asé ín Bangladecóttu gorá foribó, oinno rasta nái. Indiyar dá Bangladecór rasta bade taráttu ar oinno rasta nái. Yáto ziyán niki Bangla pene o ziyán niki doriya asé, yíanottu bade ar rasta nái de yíanolla buliyóre, hás goríyore Bangladece Mog bagiré yó modot gorór hoódde yíanoré yó dahá za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.